Pegó, pegó. Pita. Sí, mira. Mini doradete. Una mini. Mini doradito. Sí, pero ven cuidado que eso muerde mi vida. Captura y suelta. Vaya. Lisa comiendo. Sí, comiendo. Allí ya comiendo. La gente me pregunta que por qué voy a pescar si no pesco nada. Que cuando pesco algo, capturo y suelto. Por eso se llama pescar, que es un arte. Si no, fuera una pescadería. Pesa más de 3 kilos. Mira, y robado. Grande. Guapo. Kilo 135. 2 kilos 135. Aquí tenemos la primera, 7 de la mañana, hoy 10 de abril. Tremenda lubina. Qué bueno, enhorabuena. Esa ya se casi el kilo, ¿eh? No, esa pasa del kilo. Sí, kilo y medio también. Sí. Qué bonito. Ay, es el mismo que el mío. El Momoti. Sácame. Mi primera lubina aquí pasa del kilo. Muy bonita, sí, señor. Ahí está, tremenda lubina. 980 gramos. Ahí lleva. Madre, grande. Ahí está el amigo con su tremendo jurel, con su jurela. El único que está sacando la jurela, más nadie. El veterano de Valencia sacando jurela. Se ha ido. Bueno, se le ha ido, pero no importa.
Ahí viene. Se fue. Tenemos la de hoy, 19 de abril, 7 de la mañana. Una lubina pequeñita con el Super Terminator. Ven cómo están comiendo a esta hora. Lejísimo. Qué pequeñito. Vamos muy tranquila. Miren, una barracuda. Super barracuda, 1,4 kg. Con el Terminator de mar. Una anjoa. Vale, bonita. Tengo una foto. Mira qué jugo le ha sacado. ¿Qué te he dicho? Grande. Wow. ¿Qué te he dicho? Parece una. No, jure. Parece casi una anjovita. No, que no se Una joda. jurela grande. Jurela. ¿Qué te he dicho?